Hola, pues aquí con otro video de nuestros especiales de Princess House. En esta ocasión se llevan la licuadora con el cazo y su cucharón. Muy bonito, este cazo es de 50 cuartos. Se lo llevan por tan solo 576 los dos. Y lo mejor es que lo pueden adquirir en pagos de 8 pagos de $72. Si te interesa este hermoso caso junto con la licuadora por ese precio, ordénalo antes de que se termine la promoción. Puedes apartarlo con tu primer pago de 72 y el resto quedaría 7 pagos de 72. En total son 576 los dos. Recuerda que el precio regular de la licuadora es de 670 y ahorita se llevan por los dos tan solo 576.